Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lóri subscribe gorí rakíba. Tui iín ki hoór hén no hoibó? More ekkána gorí hoó na tuáñra. Tui iín ki hoór? Ó Suimong iín tui iín ki hoór hén no hoibó? Bafo ekkána gorí, hé? Híinde tui MP goijjíla de, MP thaimor mazé accíla de. MP thaimor mazé tui de iín koumoré cín loi gorí buzáiye no do, búl loiyó tui MP goijjó, héttor mazé tuáñre white card diyé, 1982 or kanun banaiyé, 82 or mazé asé, hondilla hondilla card diyé, hotodilla card diyé, hér lokzó hoó asé, Amiyóta Maipun mazé lokzó sóo asé, híyan tui zas Amiyóta Maipun diyé de hon thaimot, híya baade white card diyé de hon thaimot, híya baade Punjainle diyé de hon thaimot, Nengensa diyé de hon thaimot, híya baade yó zas 2020 mazé, ade 2015 mazé Rohingya cáula thaim goijjé buli hoó, yadde zas tui hoói dódde hodún hotá. Honó koume honíkka zane de uggúa manúic asé né? Honó koume honíkka uggúa zane de manúic asé né? Suimenge MP kuwalail de ottót mazé Rohingya cáula, Rohingya buli hoó cáula thaim goijjíl de yían. Híbaye hoi fare diri. Tóile híbaye koumoré fúnai diyé né? Honíkka hoité fare né, koumoré zanai diyé né? Tuáñra Rohingya buli hoó cáula thaim goijjó, ami MP accílam, yíanor bore zas, madde thaim goijjá asé, zas, tammain, loiddor mazé. Honíkka hoi fariba né? Híya baade white card, white card diyé de hér bútore nombor tinnúa buli hoór. Ar kessú zagar mazé buli duwá. Tóile white card kiyólla diyé? Tóile koumoré tuáñtte wá boitó de ki tui white card no dóijjo. Tui white card no dóijjo, duwá lombor loi, tinnúa lombor loi. Híyan white card. Híyan nizor zatir card no, nizor Nengensa card no, nizor decót táinonta card no. Tuáñtte mana gorá foittó to. No goró de no ni? Tóile white card dóitto diyó de tui no ni? Nombor duwá loi, nombor tinnúa loi. Nombor duwá loi, nombor tinnúa loi white card dóitto diyó de tui no ni? Tui no ni MP accíla de? Tui hín ehón aiyór de zodi interview goródde óile, interview mazé hoódde óile tui furan mikká lamiyar de, tui kaháni buzor koumoré, history buzor. Ibá zomana honnúa? Tuáñrar híba no lage thaim ehónor gua. Tóile tui zodi híya MP accíla de thaimor mazé koumoré white card kiyólla, Punjainle kiyólla dóra diyó, kessú zagar mazé duwá lombor, kessú zagar mazé tinnúa lombor, tóile Amiyóta Maipun mazé sówa lombor. Tóile Amiyóta Maipun asé de hín tui cek gorí koumoré hodún koum asé buli koumoré fúnai diyó né? Tóile Amiyóta Maipun aái de ítara e zas ki Nengensa card luwa foré naki Amiyóta Maipun cardor fuzzíyan né hín? Amiyóta Maipun cardor fuzzíyan né hín? Fuzzíyan óile ítaratte Amiyóta Maipun maa bafor card loi taratte buddí baron sa. Tuáñtte de hotá yían hoó foittó. Toi ítararé maattí babotte Amiyóta Maipun card, ítararé amoto white card kiyólla diyó? Há? Ítararé amoto white card kiyólla diyó? Eto dilla de ubur dikkol dohór. Há? 1990 mazé adde, 1982 or mazé, 1962 or mazé. Kene Newáingare ere zor goi, kene 1990 mazé aiyór, kene 1982 or mazé aiyór. Tora ba tara koumoré military government e indila goijjé hén goitté sóddir tui. Golot de ítarar no. Golot de tuáñr, golot de tui goijjó de. Koumoré dóngco goijjó de tui. Tuáñr hotá tui, tuáñr tui bafiso. Te tuáñtte interview de ere, tuáñr interview mazé hoddúr golot asé tui. Koumoré dóngco hone goijjé? Koumoré dóngco goijjé de íba honnúa? Tuáñr thaimot tui eto bosór MP goijjó de tui howan card dóra bai koumoré. Tui koumoré clear no goró de. Koum komzur kiyólla ói giyé goi, Tairon zati marum kiyólla ói giyé goi, Tairon zati kaátotte marum kiyólla ói giyé goi, Nengen zati marum kiyólla ói giyé goi. Amiyóta Maipun accíl de maa babotte óile fuzzíyan beggín, Amiyóta Maipun danor maa baf bana foittó, fuzzíyan bana foittó. Hér amoto Amiyóta Maipun dan hodún kaát accíl, amoto Nengensa, amoto Rohingya hodún, amoto white card ola hodún. Tóile tui de interview dór, interview diyór mazé tui añárar Mondur Busidong, Rasidongor maincóre dóngco goijjó né naki no goró? Dóngco goijjó né naki no goró? Yián honíkattú hoó foribó né ar? Honíkattú zanai diya foribó né? Há? Kiyólla? Koume fori no zaner, koume hotá hoi no zaner, koume buzí no zaner. Tuáñtte to buz lager. Óine? Buz lager de yián zoriya white card tui dóra faiyó. Há? Lombor duwala card tui dóra faiyó, Punjainle tui dóra faiyó. Mane, Nengensa asé buli hoi, Nengensa yián hotá unila Nengensa buli hoi atte, dóra fai de yián, Punjainle asé de, Punjainle government e di de yián, Punjainle yián government e di de yián, Punjainle hín bolo, tui loiyo. Tóile tui era ede interview de, tui 82 or, 1962 or Newáingor kanunor mazé, yá bade 1990, há? Eto din lagaiyá de, eto din decónor mazé kaát ókkol diya de, koumoré bút di fari ubuló goi. Zasé ítara coña goijjé, koum hoó de íba bút diyé de no ni. Tóile bút diya íba hondilla bút diya hári, tarattú bút lager bút diyé, govormentottú kaát yián diya de, zasé bút loi diri. Kaát yián koumor kaáne, zatir kaáne, nengzar kaáne, thainzar kaáne, híinde koumoré clear no goró. Koumoré de clear no goró tuñí. Tuñí de MP boinno de. Tuñí de bút loi bóle, wáitta tuñí dóra bai din. Tuñí dóra bai din. Tui baáre niyoli, tui uddá tái no faro de uggúa manúic, tuáñttú uddá kuañri decóttu niyoli zagói de uggúa manúic, tui amattú baáre zai interview dódde, tui Suimong mulo hoi, tuáñr zobanottú tui bábi só deki tui interview dódde re, golot ki govormentor accíl né naki tuáñr accíl, gura koumoré duhái diyóre naki no do, kaát hoto dile dóra bai no óibo, hé kaátor babote ekkán kaát koumottú lage de, ekkán zinis koumottú lage de, uggúa koum híba zasé kaát ekkán be lage de. Tinná sairgán kaát fán hísabe dóra diyé bóle tuñí tin sair bar MP mazé zate tuáñttú zinis ín tuli ana no foitto ni? Tuáñttú tuli ana no foitto ni? Interview ín gora foitto né? Índilla misá hotá hoó foitto né? Hétolla hoito san de. Koumoré dufai de hone? Koumoré dóngco goijjé de hone? Tuáñra no ni? Tuáñra no ni? Tuáñra bábi só ze tuáñra interview dódde. Hotá ín háribo né ehón? Lagibo né? Hoito dui lak dóra baiya era ede ehón hoilé de hoibo né? Ehón ki gora foribo? Ehón gora foribo de ar ki? Ehón ar faisala ki? Uinde giyé goi, uinde zorbadi banai félaiye koumoré. Daicca banai félaiye, tuáñttú uddá kuaicca, tuáñttú loi uddá baáre niyoli zagói goijjé. Interview dile inor uore hás óibo né no óibo hoddé zinis yiánoré koumoré añí buzai do sai. Koumor Ruáingga keéngorí loibo? Koumor Ruáingga hoddé zinis yián lowa foribo de keéngorí, ar Bormar sorkare manibo de keéngorí, no manile gora foribo de ki, gora no foribo de ki? Hon surote yián Ruáinggar magola yiánoré zasé, mane fán cáñgorí adde, hon torika loi zasé za foribo de yián. Yián ekkena gorí añí hoi do na. Yián ekkena gorí añí hoi do sai. Zobanottú ki niyole sai ekkena gorí. Fasek ókkol. Fasek ókkol. Fasek insán. Sudur ki sudur fasek ókkol, fasek insán ókkol. Insánottú demak adde matá beggín asé kiyal goijjó. Buijjó né? Zoban ek hotá asé buli hoi, mon icca mozin hotá no hoiyó. Dóngco gorí félaiye koumoré tuáñra. Dóngco, dóngco. Ammáinor babote Ruáinggar, gosíbar babote Ruáinggar, kátor babote. Mui ekkíni gorí buzai dim de no, Suimong hoiyé de hér bútore hotá, íbattú sob somoi interview dite hár zagar mazé furan kaháni tuli ana fore. Onora hoite faro né yián? Mui sáf gorí buzai no dim tuáñrare. Mui mone buzai dim de, híbar golot hoddúr asé de yián. Íbar zomana honnúa hoi faro né? Íbar zomana uba zin Suimong tará tinare Timreng manúic ókkol coi gorí zai fare ehón, ehónor zomanar mazé. Elóm borabor no óileyo zomana héndilla ói giyé goi de, hé durot zai giyé goi de tolla. Koumoré cupai rakí, misá hotá hoi, koumoré zasé, no de hotá hoi, ate zodi interview de dói tákile yiánor dóra há de. Íba ere interview de de, misá hotá hoódde héng homodde no saiyó atin. Híndilla modde dóra há de tolla. Zomana íba híba duwa. Toi ehón, ere interview de de hér bútore, ekkena gorí bábi só. Híbattú ze hono zagar mazé interview goille, híbar nizor mikká lami, híbar kaháni accíl, híba MP accíl, thaimor mazé ki hoil, ki no, Ruáinggar babote ki hoil, White Card or babote ki hoil, Punjaller babote ki hoil, tar bade Nengensar babote ki hoil, Amiyota Maipunor babote ki hoil, híkka lami za fore. Kiyólla? Híba MP accíl de hétolla. Tóile MP accíl de babote zodi híbattú hín hoó fore de óile, hín no hoile híba golotot foñsi zagói. Híbattú history hín hoó fore age. Mogor history hín arátte ehón no lager. History hín arátte ehón no lager. History hín arátte ehón zorurot no. Kiyólla? Ruáingar zaga ekkán baki nái, Ruáingar zasé gaa ekkán baki nái, Ruáingar fit ekkán baki nái, Ruáingar mair no hade ekkán manúic baki nái de hétolla. Añárar íba zomana honnúa, ehónor zomana, ehónor Ruáinga. Mane, Ruáinga tammainde tái giyé goi. Tóile Ruáinga tammainde adde zodi hámaga hotá hoó fore de óile, tóile tuáñttú de interview goródde ya. Ehónor thaimor mazé Myanmar-ottú Rohingya lak keén goríbo de íba hoddúr hondilla buzór, hondilla sucor. Amiyótar báiboin babote, naiyansar babote, Rohingyar babote, yiánor babote, lak keén goríbar babote, hondilla buzór en hoilé, íba sob somoi zaiyadde furanor mazé lami zagói. 1982-ot zagói, 19 de hítattí, híte uggúa Rohingyar maiyafua, Rohingyalla ham gorédde, ar uggúa Onting. Kamai Lumio, híte yó Rohingyalla ham gorédde. Kéyal goijjó. Híte Myanmar Muslim. Kéyal goijjó, Chopru. Zibá Onting buli hala gorí asé, Panyata Maitio. Yá baade ar uggúa añárar Sui Mong. Tinnúa maincóre fekua goijjé de interview goríbolla. No? Tóile tine zone de Borma hotá hoór? Hotá hotá no aiyéra? Mui aijja manúic uinore fusállam de. Tine zone de Borma hotá hoór. Tóile yián thík hotá hotá aiyér de ehón. No buzóte ítaralla ki óibo? Mabala danger no ya? Manúic óiye de Rohingya. Fusár lode Rohingyar history lla, Rohingyar tammaingolla, Rohingyar culture lla. Kéyal goijjó ya. Zibáye interview gorér, zibáye matai dou diyé, híte óilde Myanmar Muslim. Híte Rohingyar babote, Rohingyar thottor babote, Rohingyar Thailandor babote, Rohingyar nengensar babote fusár loi de, tin zone tin dilla zuab dibo. Here dui zone boi zuab di faribo, maiyafuare zuab no dibo. Kiyólla? Lamba óiye de tolla. Tóile mui ehón hotá hoito zamot de. Tóile no buzóte ítaralla ki óibo? Ítarattú hámaká fusár luwa no foribo? Sadaron ekkán, onora zodi molloi zasé fun gecót de óile, híyanor mazé ek hok. Ar zonor hotá fúni yáte zodi tuñí híyan manodde óile, híyanore fúnodde óile, tóile tuáñttú iín táa foribó né náki no foribó? Táa foribó. Zodi nái de óile, fusár luwa foribó. Kéyal goijjó ya. Hámaká fusár luwa foribó. Ere ki hoódde? Sui Mong tará, Uting tará, tar baade uggúa maiyafuaye interview gorédde, ere ki hoódde? Hámaká fusár luwa foribó. Kéyal goijjó ya bái, óine? Óine? Tóile onoráre añára engori buzáidde, engori hoóidde, yíanor mazé udá firai firai, foriyó no zanile, buzíyo no zanile, hoiyó no zanile, lekíyo no zanile, kessú hoiyó no faille, gurufór mazé hodún killir lamai lamai zasé hotá hoódde óile, toi tuáñráre añárattú bari keéngowa no gorér né? Híyottor mazé tuáñrar zobanottú ekkán hotá aiyé de ki, ite bicí elómor fowar dahár, bicí elómor attack gorér en hoówa. Ehón social mediar mazé só video ókkol hone hone lamar, interview hone hone gorér, hár zobanottú hondilla hotá niyolér, ín añára sugí dekír, añára zanir. Buijjó né? Tuáñrattú ham gorér né ókkol, elómdar ókkol asé dé ítara. Buijjó né? Hín ere no hoódde gurufór mazé, maiyete mone no hoódde. Ar toi né, hínor mazé no buzódde, zuab no doódde. Zodi Ruáingga hotá loi hoitó, zuab dita. Bicí asé, ehón activities ókkol asé, video lamadde. Ar kisimor video ókkol lamar ehón. Ar toi né, te hétolla hoitó samodde, mui yián ti tuáñrare ekkíni